Куадзӕны фӕстӕ ӕхсӕзӕм къуыри цыппӕрӕмы ирон адӕм нысан кӕнынц Зӕрдӕвӕрӕны бон. Фылдӕр хатт мысӕн бон ӕрхауы Зӕрдӕвӕрӕны мӕй маймӕ. Ирон адӕммӕ Зӕрдӕвӕрӕн нымад у мӕрдты боныл. Ацы бон ног мӕрдджынтӕ сыгъдӕг кӕнынц сӕ хиуӕтты ингӕнтӕ ӕмӕ сыл сӕвӕрынц нӕууӕтӕ. Зӕрдӕвӕрӕнӕн майы мӕй кӕй вӕййы, уый тыххӕй хуыйны Зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Йӕ мидис уый мидӕг, ӕмӕ адӕймаг куы амӕлы, уӕд-иу афӕдзӕй-афӕдзмӕ йын кодтой алыгъуызон кӕндтӕ. Мӕ-иу афӕдзы кӕрон, афӕдзы хист куы уыдис, уӕд-иу адӕмӕй хистӕртӕй-иу чидӕр базарыд, мӕ нысан кодта, афӕдзы дӕргъы йӕ хъынцъымы бонтӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ та хъуамӕ кӕной цинаджы мӕ хорз хъуыддӕгтӕ. Зӕрдӕвӕрӕн йӕ мидиси уый мидӕг мӕ афӕдзмӕ уӕлмӕрд мардӕн йӕ риуыл хъуамӕ фӕзына кӕрдӕг, снӕуу. Ӕмӕ-иу зӕрдӕвӕрӕны райсомӕй ацыдысты, нӕуытӕ систой ӕмӕ сӕ ӕвӕрдтой марды риуыл, цӕмӕй афӕдзмӕ йӕ уӕлмӕрд, йӕ ингӕн, йӕ уӕлингӕн иууылдӕр снӕудзарм уа. Абоны бон нӕй зӕхмӕ вналын нӕ фӕтчы, ницы куыстытӕ кӕнын нӕ фӕтчы. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ зӕрдӕвӕрӕны нывондӕн ӕрхӕссынц фыс, уӕрыкк ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Туг суадзын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг марды ӕгъдау. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ-иу раздӕр зӕрдӕвӕрӕны кӕй нысан кодтой алыхуызон нысаниуӕгджын цаутӕ. Зӕрдӕвӕрӕны ӕргӕвстой уӕрыччытӕ, кӕнӕ фыс, фыр дӕр ӕргӕвстой, кӕнӕ фыркъа. Иуӕй-иу хатт рӕуӕддӕр уый абоны дуджы, фӕлӕ раджы иуылдӕр уыдис афтӕ фыс. Зӕрдӕвӕрӕн раджы зӕлтӕвӕрӕн уыди, афтӕ хуыдтой, фӕлӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы ныхас аивта йӕ формӕ. Ӕмӕ йӕ ныр хонӕм зӕрдӕвӕрӕн. Ӕмӕ ис ахӕм Цӕгат Ирыстоны ахӕмтӕ ис, кӕцытӕ ацы ныхасӕй пайда кӕнынц комкоммӕ. Зӕгъгӕ, дам, уый уыди зӕрдӕвӕрӕн, ӕмӕ-иу адӕймаг куы амӕлы, уӕд кусарт куы акӕнынц, уӕд ын йӕ зӕрдӕ сисынц ӕмӕ ахӕссынц ӕмӕ уӕлмӕрды йӕ риуыл боныгӕнынц. Мӕ уый раст нӕу. Абайты Васойы ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуаты зӕрдӕвӕрӕн ӕвдисы, куыд мӕрдты мысӕн бонтӕй сӕ иу, уый иу кӕны чырыстон дины бӕрӕгбон Вознесение. Ивгъуыд дугимӕ ирон адӕмы бирӕ рагон ӕгъдӕуттӕ ферох сты, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай хъахъхъӕд цӕуы ӕмӕ ӕххӕст цӕуынц ныр дӕр. Не гъдӕуттӕ сӕйраджыдӕр ӕвдисынц нӕ националон иуӕг ӕмӕ хӕдбындурдзинад, уыдон хъахъхъӕд цыдысты бирӕ ӕнусты дӕргъы. Оттаты Алена Куымӕридтаты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.